Ko naini di friends song, bwswk mankha. Bwthai aswk kwrwi ba. Last bwthai ba swng ya ta naini di. Ano 4-5 kg rok kawano. Ke buphang rok bo aswk hamtaliya ba. Hwnkhe tabuk mwkhwi chagra nai, hwnkhe baksa phalnai ta se kaham kaham no. Hello friends, ani hai lamsogo norokno tei waisa tini nan video o friends song tini hwnkha hwnkhe ani hai samung khaina nokhorlaijak ani bwrwi bai no. Ko mwkhwtwng bari, ayang sosa bari o khainai. Hwnkhe hokjaknai khe ang oro kisa denta, agi denta tong bwla oro. Hwnkhe denta aswk tongbaikha. Jabra no ri rwkha oro bising bising denta mangse tabuk agini bwslai achai, aya kwrai achaimani ta. Kabo sap khajainai. Hwnkhe tabuk omo poriskar khai khe denta kwbangma abo achai khe phalwi manai. Sal phaikhe tai samung pailaiya. Hwnkhe yang hwnkhe friends song, omo hwnkha hwnkhe ani sora. Hwnkhe naidi, omo sora taisa khe phalwi manaikha, bwtwi motamuti torwi tongbaikha, naidi. Bisi kwbang kailiya, bwchlwi tongmani phalwi rwbaikha. 6 kg phalwi rwkha hwnkhe oro matra 6 kg kaiman sibo. Tophano o kisa baino haino hai khali kaina bagwi bwchlwi narwk manphinai. Orono tei kayang o ani bwrwi poriskar khai tongo. Hwnkhe nok gana o no mungkha nok naidi. Hwnkhe yang oro muski rok, yang muski khiman rok bwla, hwnkhe aboni bagwi oro kunu bithi wathi rwjakya tophano naidi. Bo bahai khe buphang hamkha. Hwnkhe naidi omo komla buphang nangkha, jamra buphang nangkha naidi. Twi thayako tabuk phano. Komla dangkha, jamra dangkha saimaya mo agi. Chikon sa phuru kairwmani oro ang. Pura kata sa rok wngmano. Buphang chikon sa tongmani ta. Oyang barenda o kwlai achaijak nugwi kairwmani oro ang. Hwnkhe tabuk phano thayako. Naikhe bo komla hai, naikhe bo jamra hai abono saimaya kho. Naidi le komla bwlai haino, hwnkhe jamra bwlai hwnkhe taisa kotor kotor wngo. Hwnkhe omo khe bwlai chikon chikon no naidi. Tam buphang kha norok comment khai sabaidi. Naidi kho buphang khe to bisto ya kho. Tabuk khe sosa bari sokpailaikha. Mo tabuk bwthai tai thailiya. Tophon thaisa thwi tongkho, tophon aswk wngliya ta, hwnkhe bolong wngwi tongkha, mon tabuk haino hai hogwi nai, ko tai sima kaiphiunai ta, nini oro mulching paper tongo, mulching paper no tisawi nai, kaiphiunai ta, hwnkhe bwthai thaisa thwi tongwi, naidi, haiphano aswk wngliya, ono naising tongo, hwnkhe jora somoi loss wngnai, hwnkhe tabuk kaikha hwnkha hwnkhe osa somoio ma phallaikha. Hwnkhe oro thaisa thwi tongkho. Tabuk mo pura hokbai gerana. Hwnkhe yang mo swkang kaijak. Yang o second o kaio last o. Hwnkhe yang bo buphang nosto wngbaikha. Nainaidi. Yang bai mo kwthasa, yang kwthasa. Kwthangwi tongo ta. Khe oro kuphungwi tongwi khe mar khe. Khe mono tabuk haino hai hokphi khe se kwtal kaiphinani. Hwnkhe friends song, tabuk wngkha hwnkhe srapsa lenglalaiwi tongo. Mar kheno lengkha satung abo ba, satung giring giring ba. Hwnkhe phungrok hwnkhe tangnani somoi maya, tamo hwnkha hwnkhe chwraino school o twlangna nang bwla aboni bagwi. Hwnkhe school o twlangwi se haino hai naharwi se arpore se khaiphinani hwnkhe ba, aboni bagwi somoi maya. Hwnkhe dipor, dipor rogo ma khaio samung. Hwnkhe tabuk kaina rwngna nang bwla aboni bagwi dipor, diporo phan ma khainai. Hwnkhe tabuk kaina rwgya hwnkha hwnkhe o sapuro jora thik wngya wngnai bwla aboni bagwi. Hwnkhe tabuk kaikha hwnkhe se o sao thik wngnai. Hwnkhe aphuru khe puja rok akurok tong bwla o mas thangkha hwnkhe no. Hwnkhe aphuru wngkha hwnkhe sosa rok dam wngwi nai. Hwnkhe tabuk phano motamuti 60 taka rok ma phalo. Ma phalma to. Hwnkhe aphuru wngkha taisa dam khe ma phalai nai, 80 taka rok khe ma phalai nai. Aphuru khe ko mwkhwtwng rok khaimaya nai kwrwi bwla. Jotono kheto kuthuk abo twi lomjak mangnai, aboni bagwi je kusu rok simi se khaimanai, hwnkhe aswk khaimanai kwrwi bwla, aboni bagwi dam wngo. Hwnkhe sinmo hwnkhe to kusuk ba, yangmo hwnkhe kusuk, aboni bagwi twi bathakya. Yang twisa tongo, yang twisa tong phano abo wngya ta, twi bathakya. Hwnkhe twi bo lomya ta, hwnkhe yang omo khe pukhiri. Ko nok gana bono ani mwkhwtwng bari, yang omo kaka song nok. Hwnkhe yang kha nok ta. Khe yang khe dara songni ama song ta. Nok gana bono, nok gana o. Nai di. Ko kayango khe lubia bari, ko ayang ani bwrwi ko sobai khangna thango, ko bachwi lubia paina hinwi nai, hwnkhe aro bwthai kwrwi kha, watwi ni bagwi yaphang sogwi thangwi kha, hwnkhe tabuk khaini hai abono phuise ma kai phio nai ta, hwnkhe abo kai kha hwnkhe abo bo dam manwi hai. Watwi somoyo khe mwkhwtwng dam wng bwla. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe ko first watwi ni bagwi jotono mwkhwtwng nosto wngjagwi bazaro mwkhwtwng alaijango, jotono tubaio aboni bagwi nai tabuk mwkhwtwng kisa motamuti lai tongo. Aphuru khe dam wngwi nai tabuk kai kwchwrwi thaiphuru wngkha hwnkhe gan sosa bo dam manwi jai ta. Aphuru khe abono ko kosto ma khaio friends song, kosto khaiya wngkha hwnkhe ko success khaimaya, kunu pholno abo khaimaya ta, nwng uansuk phano samungno sobol khaimaya aboni bagwi, hwnkhe satung hwnya ako hwnwi ma tango, hwnkhe ani samung hwnkhe to chwng hai bekar borok hwnkhe to tai kunu kwrwi bo. Mwkhwtwng khainani wngkha ani lama hwnkha hwnkhe, hwnkhe mwkhwtwng khaiman bo lab tongo, hwnkhe tai buini rok samung khaina nangliya ta nijino, nijini nogo nijino samung khaimankha, hwnkhe buini rok hwnkha hwnkhe thik moti samung bo manglak aboni bagwi, hwnkhe buini sakhe samung ma khaio bwla buini rok hwnkha hwnkhe, hwnkhe nogo hwnkhe nijini sani samung khaimaya aboni bagwi. Hai hinwi nai ani je budi o phaimani ta. Hwnkhe agi ang mohai mwkhwtwng hapharo nokhorjakya. Hwnkhe tabuk khaite khaite wngkha hwnkhe mwkhwtwng hapharo bwkha habwi thangkha ta. Hwnkhe phalnani bo lachiya ang tai phalwi mano. Hwnkhe bazar rogo tai lachiya ta phalnani. Hwnkhe agi hwnkhe mar kheno lachio mwkhwtwng kisa misa khai phano wngkha hwnkhe bazar o tikhai phalnani. Hwnkhe aphuru first first ba hwnkhe tabuk khe jekunu jaga o phalwi mankha ta. Hwnkhe nijini mwkhwtwng khai phalna bo tamo lachina tongba. Aboni bagwi hwnkhe chwng to tai kunu chakri bakri rok bo manliya ba. Hwnkhe bekar borok ba mwkhwtwng hapharo ma hapkha ta ko. Hwnkhe norok bo ang hai khe jodi khaina muchung kha hwnkhe friends song norok bo ani channel bai kwrwngwi tongdi. Hwnkhe tabuk masing habrwknai kha taisa khe tabuk tai bisi kwrwi kha tai 3 mas khe 4 mas wngkha hwnkhe mopholni jora sokphai nai hwnkhe mophol kaio nai ta aphuru khe mophol kaiphuru norokno phunukgano. Hwnkhe norok jodi mophol bwchwlwi ai mophol jodi chara nangwi tongkha norok bo ang hai mophol kaina muchung kha hwnkhe takhwlaini simi norok ang bai contact tongdi hwnkhe norokno ang jate norok bo painai hwnkha hwnkhe norokno ang bo ani mophol chara phalano. Hwnkhe norok ani channel bai kwrwng tongdi ta.